Kui ma tagasi mõtlen selle peale, kas ma olen mingit jama ära hoidnud, ma arvan küll, et olen. De-icing on kindlasti üks selline teema, kus on päris karmid nõuded meie tööle ja tegelikult ka kaptenitele. Millises seisukorras nad võivad lendama minna ja millises mitte. Selle lennuki peame pukseerima angaari tagasi. Nad tegid siin platsi peal väikese mootori testi. Perroonikorraldaja on see, kes lennuki välja lükkab, sest et lennukit ju tagurdada ei saa, suurem osa neist. Mulle meeldib seda töö, mis ma teen, jah. See on põnev ja vaheldusrikas ja mul on väga vahvad kolleegid, tuleb tunnistada.